La lluvia caía como un veredicto divino sobre la Puerta del Sol, empapando mi abrigo y ahogando mis sollozos en la noche madrileña. Victoria, por Dios, escúchame solo una vez, grité, mi voz rompiéndose contra el rugido del agua que lavaba las aceras de granito. Ella se giró, su vestido rojo chorreando como sangre diluida, y en sus ojos verdes vi el abismo que yo misma había cavado con años de silencio, el odio de quien se siente traicionada por el amor que nunca fue dicho. Me llamo Carmen, y esta es la historia de cómo un contrato de papel me convirtió en la villana de mi propia vida, en las calles empedradas de Madrid, donde el sol besa las cúpulas de la Almudena pero las sombras de los secretos se alargan como los cipreses en el Retiro. Todo empezó hace 3 años, en una notaría polvorienta del barrio de las Letras, donde el aire olía a tinta vieja y a promesas rotas. Yo, Carmen Ruiz, heredera de una familia de editores que se remontaba a los tiempos de Galdós, enfrentaba la ruina. Mi padre, ese viejo terco con bigote canoso y ojos de halcón, había estipulado en su testamento que solo liberaría la fortuna familiar si me casaba antes de los 30. No por amor, no por estabilidad, decía él, desde su tumba en el cementerio de la Almudena. Y yo, con 27 años, soltera y con un corazón que latía solo por las mujeres que nunca me correspondían, busqué una salida pragmática, un matrimonio de conveniencia. Victoria López era la respuesta perfecta, o eso creí en mi arrogancia. La conocí en una exposición en el Reina Sofía, donde sus pinturas abstractas, manchas de rojo y azul que gritaban pasiones contenidas, me robaron el aliento. Tenía 25 entonces, con el cabello rubio corto como el de una musa de los años 20, ojos verdes que parecían lagos de la Sierra de Guadarrama, y una risa que resonaba como el eco de una guitarra flamenca en Triana. Era artista, hija de un sastre andaluz que había muerto joven, y luchaba por pagar el alquiler de su diminuto piso en Malasaña. Necesito estabilidad financiera, me dijo una noche en un bar de chatos en la Plaza Mayor, mientras el humo de los cigarros se enredaba en el aire como nuestras miradas. ¿Y tú necesitas un anillo en el dedo? ¿Por qué no? Firmamos el contrato con la frialdad de un tratado de paz. Nada de besos en público, nada de noches compartidas más allá de lo necesario para aparentar. Viviríamos juntas en mi ático en Salamanca con vistas a la Castellana, pero como extrañas bajo el mismo techo. Yo pagaría sus estudios en la Complutense, sus materiales de óleo, y ella me daría el apellido que desbloquearía los millones de la editorial Ruiz. Simple, ¿verdad? Pero desde el primer día, cuando la vi deshacer sus maletas, un revoltijo de lienzos y vestidos vaporosos, supe que era una mentira. La amaba. La había amado desde que la vi en esa galería, pintando con los dedos manchados de azul, como si el mundo entero fuera su lienzo. Pero decirlo habría roto el frágil equilibrio. Un amor no correspondido en un matrimonio falso es una bomba de relojería. Los primeros meses fueron un baile de máscaras. Madrid con su bullicio eterno, los madrileños gritando en las terrazas de la Chueca, el aroma de churros fritos en San Ginés, se convirtió en el telón de fondo de nuestra farsa. Salíamos juntas a eventos, cenas en el Círculo de Bellas Artes, donde yo fingía interés en los discursos sobre literatura posfranquista mientras robaba miradas a su perfil iluminado por las velas. Ella, siempre radiante, charlaba con galeristas, su acento andaluz suavizando las erres como un susurro. Carmen, ¿por qué no sonríes más? Pareces una estatua del Prado, me decía en privado, y yo respondía con un encogimiento de hombros, temiendo que si sonreía, revelaría el volcán bajo mi piel. Pero los secretos tienen raíces profundas, como los olivos en la Mancha. El mío era un amor que me carcomía desde adentro, un fuego que avivaba cada roce accidental, su mano rozando la mía al pasar el salero en la cena, su perfume de jazmín invadiendo mi habitación cuando dejaba la puerta entreabierta. Le ocultaba cartas que escribía en las madrugadas, en las que confesaba, Victoria, cada trazo de tu pincel es un latido que robo de mi pecho. Las quemaba en la chimenea del ático, viendo cómo las llamas devoraban mis verdades. ¿Por qué no hablar? Porque el contrato era claro, al cabo de 2 años, divorcio limpio sin ataduras. Decirle que la amaba la ataría a mí por piedad, y eso sería peor que el silencio. Entonces llegó el primer conflicto como una tormenta de verano sobre la sierra. Fue en una fiesta de la editorial, en un palacio restaurado en el barrio de Recoletos. Victoria había vendido su primera gran obra, un retrato de una mujer rota, inspirado, lo supe después en mí, y estaba eufórica, bebiendo cava como si fuera agua bendita. Yo la observaba desde el balcón, el vestido negro ceñido a mi figura atlética,
el cabello negro recogido en un moño severo que contrastaba con mi alma en llamas. De repente la vi bailar con Elena, una curadora de arte de Barcelona, alta, con labios carnosos y una risa que cortaba el aire. Sus cuerpos se mecían al ritmo de un fado portugués que alguien había puesto, y Victoria apoyó la cabeza en su hombro, susurrando algo que hizo reír a Elena. El celos me golpeó como un toro en las ventas. Corrí al baño, me salpiqué agua fría en la cara y me miré en el espejo, ojos marrones furiosos, 30 años de orgullo herido. ¿Qué haces, Carmen? Es un contrato, idiota, me dije. Pero cuando salí, Victoria me buscó. Cariño, ¿dónde estabas? Ven, baila conmigo. La palabra cariño era parte del guión, pero en su boca sonaba a miel. Bailamos, su mano en mi cintura, y por un instante Madrid se detuvo, las luces de la Gran Vía parpadeando como estrellas, el rumor de la ciudad, un latido compartido. Pero al día siguiente encontré en su estudio un mensaje en su teléfono: Elena, anoche fue mágico. ¿Repetimos sin testigos? El mundo se me cayó a los pies. ¿Repetir? ¿Sin testigos? Yo era el testigo no deseado en mi propia casa. Esa noche en la cocina con azulejos de Talavera que mi abuela había traído de Toledo, la confronté. Victoria, ¿qué es esto con Elena? ¿Estás viéndote con ella a mis espaldas? Ella palideció, su taza de café temblando en la mano. Carmen, es solo diversión. Tú y yo no somos. Esto es un negocio, ¿recuerdas? No tienes derecho a juzgarme. Sus palabras fueron cuchillos. Negocio. Claro, negocio. Pero en mi pecho el amor gritaba que era mucho más. No respondí, me encerré en mi estudio, rodeada de ediciones raras de Lorca y Unamuno, y lloré hasta el amanecer. El primer secreto se agrietó, ella no sabía que la amaba, pero ahora yo sabía que ella buscaba consuelo en brazos ajenos porque yo la había convertido en una prisionera de mi silencio. Los días siguientes fueron un infierno sutil. Madrid, con su sol implacable filtrándose por las persianas de nuestro ático, se volvió opresiva. Paseábamos por el Retiro fingiendo normalidad, ella alimentando a los patos en el estanque, yo fingiendo leer el ABC en un banco. Pero el aire estaba cargado de reproches no dichos. Carmen, ¿por qué eres tan fría? A veces te miro y no sé si existes, me dijo una tarde, mientras el sol ponía de dorado las rosas del jardín. Quise gritarle porque si me acerco te quemaré con mi amor. En cambio, respondí, el contrato no incluye terapia de pareja. Ella se rió amarga y se alejó hacia el palacio de cristal, donde sus reflejos se multiplicaban en el vidrio como mis dudas. Entonces llegó la primera decisión difícil, la herencia. Mi abogado llamó, el dinero estaba listo, pero requería una foto de felicidad conyugal para el expediente. Organicé una cena romántica en el Botín, el restaurante más antiguo de Europa, con mesas de madera oscura y el aroma a cochinillo asado. Victoria se presentó con un vestido verde esmeralda que hacía juego con sus ojos, y por un momento, bajo las lámparas de araña, fuimos reales. Brindamos con Rioja, hablamos de sus sueños, exponer en Nueva York, pintar la Sierra Nevada al óleo, y de los míos, salvar la editorial, publicar Voces Queer que mi padre había censurado. Carmen, ¿sabes? A veces me gustas. Como persona, dijo, su pie rozando el mío bajo la mesa. Mi corazón se aceleró, quise besarla allí, en medio de los comensales que aplaudían un flamenco lejano. Pero el miedo ganó, gracias. Eres tolerable. Tolerable. La palabra que la rompió. Al día siguiente desapareció. Su estudio vacío, solo un lienzo a medio terminar, una figura femenina de espaldas, con cabello negro y un corazón sangrante en la mano. Dejé un mensaje, vuelve. El contrato necesita tu firma. Pero en realidad, rogaba por su alma. 3 días después, regresó con ojeras y un collar de perlas que no era suyo. Estuve con Elena en Toledo. Necesitaba aire, dijo. Y en ese momento el conflicto se profundizó, no era solo celos, era el terror de perderla para siempre, de que mi amor no dicho la empujara a brazos que no la merecían. La grieta se ensanchó como las venas de mármol en las fachadas del Prado. Victoria y yo continuamos la farsa, pero ahora con capas de resentimiento que se acumulaban como la niebla del Manzanares en invierno. Yo me sumergía en el trabajo,
reuniones en la editorial, donde discutía ediciones de poetas lesbianas del exilio, Alfonsina Storni, con sus versos de mar y muerte, pero cada página era un recordatorio de lo que no podía decir. Ella pintaba furiosamente en su estudio, lienzos que sangraban rojos y negros, y yo los admiraba en secreto, colgados en las paredes blancas de nuestro hogar como acusaciones mudas. El segundo secreto surgió de la nada, como un rayo en cielo despejado. Una mañana de sábado, mientras Madrid despertaba con el bullicio de los mercados de San Miguel, el tintineo de las ostras frescas, el aroma a jamón serrano, recibí una carta. No una digital, no, una misiva en papel crema, sellada con cera roja, entregada por un mensajero con sombrero calañés. Era de mi tía Isabel, la hermana de mi padre, esa viuda devota que rezaba novenas en la Basílica de San Francisco el Grande. Carmen, hija, he descubierto algo terrible. Tu matrimonio. Victoria no es quien dice ser. Investiga su pasado en Sevilla. Mi pulso se aceleró. ¿Qué diablos significaba eso? Victoria era de Córdoba, huérfana desde los 15, ¿no? Pero la semilla de la duda se plantó, y esa noche, mientras ella dormía en el sofá con un libro de García Lorca abierto sobre el pecho, rebusqué en su cajón. Encontré fotos, una niña de ojos verdes en un patio andaluz, con azulejos de Sevilla al fondo, no de Córdoba. Y una carta arrugada: mamá, no puedo volver. El escándalo me mataría. ¿Escándalo? ¿Qué ocultaba? Al día siguiente contraté a un detective discreto, un madrileño con acento castizo y bigote fino, que olía a colonia barata. Señorita Ruiz, su esposa. Bueno, exnovia de un político en Sevilla. Un affair que acabó mal, acusaciones de infidelidad, un aborto, y su familia la repudió. Cambió de ciudad para empezar de cero. El mundo giró. ¿Aborto? ¿Infidelidad? Victoria, mi Victoria, con un pasado que apestaba a traición y dolor. Pero en lugar de confrontarla, guardé el secreto como un veneno en una copa de vino. ¿Por qué? Porque amarla significaba perdonarla todo, pero el contrato me había enseñado a ser calculadora. La usé contra ella, sutilmente. Cuando Elena volvió a aparecer, invitaciones a vernisajes en el Thyssen, mensajes que vibraban en su teléfono como avispas, no dije nada. Dejé que saliera, que regresara al amanecer con el maquillaje corrido y excusas sobre inspiración nocturna. Ve, pinta tu alma con ella, le dije una vez con una sonrisa helada, mientras preparaba café en la Nespresso. Sus ojos se nublaron. ¿Por qué me odias tanto, Carmen? ¿Qué te he hecho? Nada, quise gritar. Todo. Tu existencia me destroza porque te amo y no puedo decírtelo. En cambio, el contrato termina pronto. Disfruta tu libertad. El conflicto escaló en una visita a mi familia en Toledo. Mi madre, con su mantilla negra y rosario de plata, insistió en una cena familiar en la casa solariega, con vistas al Tajo dorado por el atardecer. Victoria y yo llegamos en el AVE, fingiendo manos entrelazadas en el andén de Atocha. Pero en la sobremesa, mi primo Javier, ese machista de traje cruzado y cigarros cubanos, soltó la bomba. Carmen, ¿es verdad lo de tu esposa? Mi amigo en Sevilla dice que es una cazafortunas con un historial dudoso. Victoria se levantó, el plato de pisto manchego temblando en la mesa de roble. Basta. No soy una puta de taberna, Javier. Tengo mi orgullo. Mi madre palideció santiguándose, yo me quedé petrificada, el secreto del detective quemándome la lengua. En el coche de regreso a Madrid, bajo la luna llena que bañaba la autopista como plata líquida, explotamos. Dime la verdad, Victoria. ¿Qué pasó en Sevilla? ¿El aborto, el político? ¿Me usas para tapar tu mierda? Ella frenó en el arcén, lágrimas surcando su rostro como ríos en la sierra. Sí, Carmen. Sí, me acosté con un cabrón casado porque era joven y estúpida. Perdí un hijo, perdí a mi familia, perdí todo. Vine a Madrid para renacer, ¿y tú? Tú me compraste como a un cuadro en subasta. ¿Cómo esperas que te cuente mis demonios si ni siquiera me miras como a una persona? Sus palabras me destrozaron. Renacer. Yo la había encadenado a mi pragmatismo. Lo siento, murmuré, pero era tarde. Ella arrancó y el silencio entre nosotras fue más ensordecedor que el tráfico de la M30. De vuelta en el ático, el entendimiento mutuo se torció en una espiral de malentendidos.
Ella empezó a salir más con Elena, cenas en la Latina, paseos por el campo del Moro. Yo en venganza acepté citas con una abogada de la editorial, Marta, de cabello castaño y ojos grises como el cielo de noviembre. No la besé, pero dejé que me tocara el brazo en una terraza de la Plaza de Oriente, sabiendo que Victoria nos vería desde la ventana del palacio. El juego de espejos, yo traicionándola con mi frialdad, ella con su huida. Pero cada noche sola en la cama Kingsice con sábanas de hilo egipcio, soñaba con ella, su risa en la Gran Vía, su mano en mi mejilla. El amor no dicho se convertía en un cáncer, y Madrid, con sus fuentes cantarinas y sus bares de vermú, se burlaba de mi soledad. La decisión difícil llegó con la propuesta de Elena. Una tarde, mientras yo editaba manuscritos en mi despacho, olores a papel viejo y café solo, Victoria entró, pálida como un fantasma de Velázquez. Carmen, Elena me ha pedido que me vaya con ella a Barcelona. Dice que podemos ser reales, sin contratos ni mentiras. ¿Qué dices? El divorcio es inminente. Mi mundo se derrumbó. Decir quédate sería admitir el amor, decir vete sería firmar mi sentencia. Haz lo que quieras. Es tu vida, respondí con la voz de un juez en la Audiencia Nacional. Ella salió, y yo me derrumbé sobre el escritorio, sollozos ahogados en pilas de folios. Esa noche escribí la carta final: Victoria, siempre te amé. Desde el Reina Sofía, desde tu primer trazo. Pero el miedo me convirtió en hielo. La guardé sin enviarla. El secreto supremo, mi corazón, enterrado bajo capas de orgullo castellano. Pero el destino, caprichoso como un torero en la maestranza, intervino. 2 semanas después, en una galería de Chueca, vi a Victoria con Elena, besándose bajo un mural de besos robados. El dolor fue un puñal en el costado. Corrí a casa, empaqué sus cosas, lienzos, vestidos, el collar de perlas que ahora sabía era de su madre, y las dejé en la puerta con una nota: libre al fin. Firma los papeles mañana. Cuando llegó llovía, Madrid lloraba conmigo. Carmen, ¿por qué? ¿Por qué me dejas ir así? Porque te mereces más que una cárcel de papel. Ella se arrodilló recogiendo un pincel caído, y en ese momento el malentendido alcanzó su pico. Ella pensó que la odiaba, yo, que ella nunca me querría. La firma del divorcio fue un ritual árido en la notaría de la Gran Vía, con el tráfico de Madrid rugiendo afuera como un coro griego de lamentos. Victoria llegó con un traje sastre gris, el cabello rubio recogido en una coleta severa que no le hacía justicia, y firmó con mano temblorosa: Victoria López de Ruiz. De Ruiz. 2 palabras que me cortaron como vidrios rotos. Yo firmé después, mi pluma garabateando Carmen Ruiz de López como una condena. Adiós entonces, dijo ella, su voz un hilo de seda rasgada. Adiós, respondí y salí a la calle, donde el sol de mediodía me cegó como una revelación no pedida. El contrato estaba muerto, pero mi amor palpitaba, un zombi en las catacumbas de mi alma. Los meses siguientes fueron un purgatorio madrileño. La editorial floreció con la herencia, publiqué una antología de escritoras lésbicas olvidadas, desde Rosalía de Castro hasta autoras contemporáneas de la movida, y las ventas volaron como golondrinas en primavera. Pero cada lanzamiento era un vacío. Victoria no venía a las presentaciones, aunque sus pinturas adornaban las portadas. Yo la veía en redes, expos en Barcelona con Elena, selfies en la Sagrada Familia, su sonrisa forzada como una máscara veneciana. El dolor se convirtió en rutina. Mañanas de café solo en el ático vacío, tardes en el retiro escribiendo en un cuaderno que nunca mostraría: te extraño como el mar extraña a la luna. El tercer secreto emergió de las cenizas, traído por mi tía Isabel en una visita sorpresa. Llegó un domingo con su bolso de cocodrilo y un crucifijo de oro, oliendo a lavanda de La Rioja. Carmen, niña, he rezado por ti en la Almudena. Ese divorcio fue un error divino. Me tendió una caja, cartas de mi padre, no las del testamento sino las personales, guardadas en un cajón secreto de su escritorio en la editorial. Las abrí con manos temblorosas: hija, si lees esto, sabrás que tu madre y yo nos casamos por conveniencia. Pero el amor llegó después, como la lluvia en la meseta. No repitas mi frialdad. Lágrimas salpicaron el papel. Mi padre, el intransigente, había vivido la misma farsa. ¿Y si yo estaba condenada a lo mismo? Con esa revelación, el conflicto interno estalló. Confronté mi reflejo en el espejo del baño: 30 años,
arrugas finas en los ojos marrones, un cuerpo que el yoga mantenía fuerte pero un corazón que el silencio había marchitado. Basta, Carmen. Dile la verdad o muere en ella. Pero el orgullo, ese vicio castellano, me ató. En cambio, busqué catarsis en Madrid, procesiones de Semana Santa en la Cava Baja, donde los nazarenos encapuchados marchaban como mis fantasmas, vermús en la Venecia con amigas de la universidad, que me decían, Carmen, suéltala. Hay más mujeres en el mundo. Pero no la sabía. Solo ella. La traición vino de donde menos lo esperaba, Elena. Una noche en una fiesta de la Feria del Libro en El Retiro, tiendas de libros bajo toldos rayados, el aroma a tinta fresca y helados de turrón, la vi sola, bebiendo un tinto de verano. Carmen, ¿puedo hablar contigo? Su acento catalán era suave, pero sus ojos duros como el modernismo de Gaudí. Victoria está destrozada. Dice que tú nunca la quisiste, que todo era por el dinero. Pero yo sé la verdad, la amas, ¿verdad? Y por eso la dejaste ir, cobarde. Me quedé helada, el vaso de horchata resbalando de mi mano. ¿Cómo? Porque ella me lo cuenta todo en las noches que llora en vez de dormir. Vete a Barcelona, díselo. O pierde la mejor cosa que has tenido. Esa noche tomé el AVE a Barcelona, el tren surcando la noche como un río de acero. Llegué al amanecer, al piso de Elena en el Eixample, balcones modernistas con geranios rojos, el aroma a pan recién horneado de la panadería abajo. Golpeé la puerta y Victoria abrió en pijama descolorido, el cabello revuelto como un nido de pájaros. Carmen. ¿Qué haces aquí? Necesito decirte algo. Antes de que sea tarde. La arrastré a un café cercano en la Rambla donde los turistas bebían cafés con leche y los catalanes leían La Vanguardia. Bajo la sombra de un plátano, saqué la carta que nunca envié, siempre te amé. El contrato era excusa, mi corazón, la verdad. Ella la leyó, lágrimas cayendo sobre el papel como lluvia en el Mediterráneo. Pero en lugar de abrazarme, se levantó, mentira. Si me amabas, ¿por qué me dejaste ir con Elena? ¿Por qué investigaste mi pasado como un policía de la Guardia Civil? Mi aborto, mi familia. Lo usaste para controlarme. El malentendido se desplegó como un abanico sevillano, yo había contratado al detective por celos, no por control, ella lo había interpretado como desprecio. No. Fue por miedo, Victoria. Miedo a que tu dolor me rompiera, a que mi amor no bastara. Gritamos en la calle atrayendo miradas de abuelas con cestas de mercado. Eres una egoísta, Carmen. Me compraste, me usaste y ahora vienes con cuentos de hadas cuando Elena me ofrece realidad. Huí de Barcelona en el primer tren, el corazón hecho trizas. De vuelta en Madrid, el ático era una tumba, sus lienzos quitados, solo manchas en las paredes como heridas. Me hundí en el trabajo, pero el vacío era insoportable. Amigas me arrastraban a bares de lesbianas en Chueca, la cama, con sus paredes de ladrillo visto y música de Alaska, pero bailaba como un autómata, buscando su silueta en la penumbra. El clímax se gestaba, un secreto final, el mío, que cambiaría todo. Semanas después, en la inauguración de su exposición en el Reina Sofía, irónico, el mismo lugar donde nos conocimos, decidí ir. El museo bullía, críticos con copas de cava, flashes de cámaras, el eco de tacones en los suelos de madera. Sus pinturas colgaban como acusaciones, una mujer de cabello negro ahogándose en un mar de contratos rotos, otra, de ojos verdes, rompiendo cadenas con pinceladas de fuego. Elena estaba a su lado posesiva, pero Victoria parecía un espectro, pálida, con un vestido negro que la hacía invisible. Me acerqué durante el brindis, el corazón martilleando como tambores de una procesión. Felicidades. Tus obras. Me hablan. Ella se giró, ojos verdes endurecidos por el dolor. Carmen. ¡Qué sorpresa! ¿Vienes a comprar otra pieza de mi alma? Elena se interpuso, vete, Carmen. Ya has hecho suficiente daño. Pero Victoria la apartó, déjala. Quiero oírlo. Y allí, frente a la Guernica de Picasso, ese grito de guerra y pérdida, confesé todo, el amor desde el primer día, las cartas quemadas, el detective por celos ciegos, la decisión de dejarla ir por temor a envenenar su libertad. Te amo, Victoria. No como esposa de contrato, sino como el aire que respiro en estas calles madrileñas. El silencio fue eterno.
Luego el caos, Elena gritó loca, y un crítico tropezó, derramando cava sobre un lienzo. Victoria me miró, y en sus ojos vi el abismo cerrarse. Carmen. Yo también te amé. Desde el botín, desde tu sonrisa falsa. Pero tus silencios me mataron. Se giró y corrió hacia la salida, el vestido ondeando como una bandera de rendición. La seguía la lluvia de Madrid, que había empezado a caer, convirtiendo la calle de Alcalá en un río de luces borrosas. La persecución bajo la lluvia fue un ballet trágico, como una escena de Almodóvar filmada en tiempo real, yo, resbalando en las aceras mojadas de la carrera de San Jerónimo, gritando su nombre contra el viento que azotaba los toldos de los bares. Victoria, para. Por favor. Ella no se detuvo hasta la Puerta del Sol, el corazón de Madrid, donde el reloj de la casa de correos marcaba las 11 como un veredicto final. Se giró bajo la estatua del oso y el madroño empapada, el maquillaje surcando surcos negros en sus mejillas. Basta, Carmen. ¿Qué quieres? ¿Arruinarme otra vez? Me arrodillé en el charco sin importarme el traje arruinado o las miradas de los pocos transeúntes con paraguas. Quiero la verdad. Toda. No más secretos, no más contratos. Solo nosotras. Y entonces el cao trao, saqué del bolsillo de mi abrigo la caja de mi tía, las cartas de mi padre. Lee esto. Mi familia es una cadena de mentiras como la nuestra. Pero yo elijo romperla. Te amo, Victoria, con el fuego de un flamenco en la feria de abril, con la quietud de un jardín en el Retiro. Siempre lo hice. Ella tomó las cartas, la lluvia diluyendo la tinta, y leyó en voz alta fragmentos: el amor no se firma en papel, se escribe en el alma. Sus sollozos se mezclaron con el agua. Dios, Carmen. ¿Por qué ahora? Elena. Ella me salvó cuando tú me congelaste. Pero en sus ojos vi la grieta, el malentendido deshaciéndose como niebla al sol. Elena fue un refugio, no un hogar. Tú. Tú eres Madrid para mí. Caos y belleza. Me tendió la mano, y la tomé levantándome. Nos abrazamos bajo la lluvia, cuerpos temblando, labios rozándose en un beso salado por lágrimas y agua, no pasión carnal, sino redención, como dos almas tocando el cielo después de la tormenta. El regreso al ático fue un peregrinaje. Caminamos por la Gran Vía, tomados de la mano, ignorando los taxis que pitaban y los neons que parpadeaban como estrellas fugaces. En casa nos sentamos en el suelo del salón, con vistas a la Castellana iluminada, y hablamos hasta el alba: sus demonios de Sevilla, el político que la abandonó, el aborto que la marcó como una cicatriz invisible, la familia que la tachó de pecadora. En misas de la catedral. Yo confesé mis miedos: crecer en una casa donde el amor era deber, no deseo, mi primer beso robado con una prima en las bodegas de La Rioja, reprimido por vergüenza. Pensé que si te amaba, te destruiría, dije. Ella sonrió por primera vez en meses: idiota. El amor no destruye, reconstruye. La traición de Elena se resolvió con dignidad. Victoria la llamó al día siguiente, desde la cocina con sus azulejos toledanos: Elena, gracias por el refugio, pero mi hogar está en Madrid. Con ella. Colgó y quemamos juntas la foto de la galería, riendo como niñas en una hoguera de San Juan. Madrid celebró nuestro renacer: paseos por el mercado de San Antón, probando quesos de la Mancha y aceitunas aliñadas, noches en el Teatro Español, viendo obras de Calderón que hablaban de amores imposibles hechos posibles. Pero no todo fue idílico, las decisiones difíciles persistieron. La editorial enfrentó un escándalo: un autor conservador demandó por promoción de agendas inmorales en mi antología queer. Victoria pintó un mural para la portada del juicio: dos mujeres entrelazadas en un abrazo de granito y fuego, titulado Contrato del alma. Ganamos, y en la fiesta de Victoria en el Círculo de Bellas Artes, bailamos un pasodoble improvisado, su cabeza en mi hombro, mi mano en su cintura. Carmen, ¿y si recaemos? ¿Si el miedo vuelve? Entonces recordaremos esta noche. Y la Puerta del Sol bajo la lluvia. El final no fue un lazo perfecto, sino humanamente imperfecto, como la España que amamos, con cicatrices visibles, pero con esperanza tejida en cada hilo. Un año después, en una ceremonia sencilla en el Jardín del Príncipe Pío, bajo olmos centenarios, con amigos y familia selecta, nos casamos de verdad. No por contrato, sino por promesa. Mi madre lloró bendiciéndonos con agua del Tajo,
mi tía Isabel rezó una Ave María por las almas valientes. Victoria y yo intercambiamos anillos de plata grabados con un verso de Lorca, verde que te quiero verde. Hoy, en nuestro ático renovado con sus lienzos en las paredes y libros apilados como torres de Babel, miro a Victoria dormir, su cabello rubio esparcido como rayos de sol. Madrid respira afuera, el claxon de un taxi, el canto de un mirlo en el balcón. La amo no como un secreto sino como un grito al viento. Y en las noches de duda, recordamos, el matrimonio parecía frío, hasta que entendió que siempre la amé. Y yo, que ella siempre me salvó.